Sesta-feira ne'e, Ministériu da Administrasaun Estatál, liuhusi Unidade Aprovizionamentu Desentralizada, realiza enkontru koordenasaun no avaliasaun anuál ba Planu Nasionál Dezenvolvimentu Suku tinan 2024, no ko'alia mós kona-ba planu implementasaun servisu PNDS tinan 2025 nian, iha salaun GLWorld Cristo Rei. Hanesan Vise-Ministru da Administrasaun Estatál, Jacinto Rigoberto de Jesus, apresia servisu PNDS nian, ne'ebé durante ne'e la'o iha baze, tanba nu'udar kompromisu governu atu asegura komunidade sira iha baze hodi bele hetan asesu no rendimentu ne'ebé di'ak hodi bele responde ba ezijénsia no nesesidade báziku sira. Prioridade ida ohin nian maka atu haree hodi halo revizaun, prepara manuál matadalan ba implementasaun programa PNDS ninian ba tinan 2025, tanba ita hatene katak governu aprova tiha ona diploma ministeriál lima, sai nu'udar baze legál para hodi substitui matadalan no baze legál sira anteriór, tanba PNDS ne'e tinan 10 ona, maibé presiza matadalan ida para atu bele gia ninia baze legál no prosesu implementasaun. Aleinde enkontru koordenasaun no avaliasaun anuál ba PNDS tinan 2024 ne'e, Sekretáriu Ezekutivu PNDS ko'alia mós kona-ba preparasaun manuál ba servisu PNDS nian ne'ebé sei implementa iha tinan 2025. Iha enkontru ne'e mós, oinsá mak ita atu prepara manuál hodi implementa PNDS iha 2025. Molok ita atu prepara manuál ba PNDS, esforsu hira mak antes ita halo, esforsu husi nonu governu nian, dekreta tiha kinta alterasoens ba programa PNDS número 2, 2024, 17 de janeiro. Husi ida-ne'e hamosu tan diploma lima, i diploma lima ne'e konklui hotu ona, i ikus lima diploma 73, kona-ba estrutura do suku PNDS. Baze legál ida-ne'e mak agora ita elabora manuál, hodi prepara para ita atu implementa iha 2025. Aniceto Magno de Araújo, hanesan Diretór Servisu Munisipál Apoiu PNDS Munisípiu Ataúro, akresenta katak projetu PNDS sira ne'ebé durante implementa iha Munisípiu Ataúro mak hanesan eskola, kanalizasaun bee moos no seluk tan. Tuir ita-nia polítika nonu governu katak tempu badak, tempu tinan hirak tuirmai, ita sei implementa desentralizasaun katak podér lokál. Entaun, horisehik horibainrua iha diskusaun ona kona-ba oinsá mak be PNDS tutela direta ba iha autoridade munisipál sira hotu. Entaun, oras ne'e daudaun, territóriu Timor laran, liuliu ba Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, tama ona nia hamutuk, integra ona ninia planu asaun anuál sira ba iha autoridade. Nune'e tinan oin mai, 2025 agora, ita kontinua ajusta de'it ita-nia planu asaun anuál sira ne'ebé mak implementa ona. Hein katak janeiru, ita iha hahú ho di'ak ho autoridade sira hotu. Enkuantu orsamentu ne'ebé aloka ba programa PNDS nian iha tinan 2024, hamutuk millaun 22, no planu orsamentu ne'ebé sei aloka ba programa PNDS nian iha tinan 2025, hamutuk millaun 19.